car le surnaturel est lui-même charnel, et l'arbre de la grâce est raciné profond, et plonge dans le sol et cherche jusqu'au fond, et l'arbre de la race est lui-même éternel, et l'éternité même est dans le temporel, et l'arbre de la grâce est raciné profond, et plonge dans le sol, et touche jusqu'au fond, et le temps est lui-même un temps intemporel. Et l'arbre de la grâce et l'arbre de nature ont lié leurs deux troncs, deux nœuds si solennels. Ils ont tant confondu leur destin fraternel que c'est la même essence et la même stature. Et c'est le même sang qui court dans les deux veines. Et c'est la même sève et les mêmes vaisseaux. Et c'est le même honneur qui court dans les deux peines. Et c'est le même sort scellé des mêmes sceaux. C'est le même destin qui court dans les deux chances. Et c'est le même mort qui meurt dans les deux nords. Et c'est le même effroi qui court dans les deux transes. Et la même bonasse au sein de ces deux ports. Toute âme qui se sauve aussi sauve son corps. Toute âme qui périt, toute âme qui se pose au long des derniers bords est comme un reposoir dans un dernier rameau. Toute âme qui se sauve ainsi sauve son corps. Toute âme qui se perd entraîne son besoin. Toute âme qui se pose au fond des derniers ports est comme un double oiseau sur un dernier buisson. Toute âme qui se sauve emporte aussi son corps, comme une proie heureuse et comme un nourrisson. Et toute âme qui touche aux suprêmes abords est comme un moissonneur le soir de la moisson. Toute âme qui se sauve en sauve aussi son corps, comme une sœur aînée emporte un nourrisson. Et toute âme qui touche au suprême rebord est comme un moissonneur au bord de la moisson. Et l'arbre de la grâce et l'arbre de nature se sont liés tous deux, de nœuds si fraternels, qu'ils sont tous les deux âmes, et tous les deux charnels, et tous les deux carènes, et tous les deux matures, et tous les deux créés, et tous les deux créatures, et tous les deux vaisseaux sur le même océan, et tous les deux armés de la même armature, et tous les deux berceaux sur le même néant, et tous les deux leçons de la même lecture, et comme deux tuteurs dans un double arbrisseau, et tous les deux cavaliers, et tous les deux montures, et comme un double enfant dans un double berceau. Et l'arbre de la grâce et l'arbre de nature se sont étreints tous deux, comme deux lourdes lianes, par-dessus les piliers et les temples profanes. Ils ont articulé leur double ligature. Et l'un ne périra que l'autre aussi ne meure, et l'un ne survivra que l'autre aussi ne vive, et l'un ne restera que l'autre ne demeure, et l'un ne passera sur la suprême rive que l'autre aussi ne fasse un semblable voyage, et l'un ne partira dans son dernier trousseau que l'autre aussi ne fasse un tel appareillage, et ne s'embarque aussi sur un dernier vaisseau. La double racination. Charles Péguy.